Bon tardi, bon tardi fanatico di deporte tur danki pa den sintonia di mi 94.7 Bos di Bonaire. Awor ta ki dia? Awor ta djarason, dia di tur kurason, kuater di desèmber kaba di aña 2019. Mas ku klaro ku nos tin un kantidat di informashon deportivo pa bo, tantu riba tereno lokal komo internashonal. Mi por kuminsá bisa bo ku un reunion turbulento ayera di parti di hendenan di FFB huntu ku diferente otro artistanan manera ta bisa ya di komishon di futbòl hubenil i tambe di ekiponan tambe di ku ta forma parti di FFB ku ta mal kontento ku e situashon aktual pa lokual ta trata e desishon pa duna un ekipo un dispensashon pasobra su kiper no ta na Boneiru. Aya bandanan nos tin deklarashonnan di diferente hende djayera ku nos tin grabá riba nos telefòn, kaminda nan ta ekspresá nan malkontentu tambe kon kos ta andando ku e Federashon di Futbòl Boneriano. Nos tin papia di mesun Rosea, ku e hungadó di Centro Barber, ku tambe bai Jamaica. Nan wega no ta para. E wega ta interesante, Scherpenheuvel kontra Centro Barber, Centro Barber kontra Scherpenheuvel. Wega no a para, wega a sigui normal normal. E wega ta programá i e ta sigui normal pa lokual ta futbòl aya na Kòrsou. Mas ku klaro, nos tin ku Jurison Profar afirma ku ekipo di Boston Red Sox, Oyuyuy, ta tur esnan ku ta Boston awor aki ta kona lo ta. E Yankeesnan ta, Mii! Hesus sea! Jurison Profar afirma ku Boston Red Sox. Nos tin un kantidat di informashon deportivo pa bo. Nos tin ku ayera. E ekipo di Azteca, despues di un salida slow, a dal e ekipo di Master Touch cu score di 5-2 den biliard. Esey tabata e ultimo wega tambe pa aña 2019. Tur esaki y mucho mas den bo programa Campeon Deporte mi 94.7. Sinta duro, sinta stret, pasobra awe tanto deporte local y deporte internacional tur ta waña pitin pam pum! Kiba di? Ken a gana ayera? Ken? Azteca, 5-2 riba Master Touch. Bala bala! I nos ta bek den nos sekshon di deporte. Mas ku klaro lo bida ku Estrella kontra Uruguay awe den un skema adaptá. Estrella Uruguay awe den kontinuashon de kampionato 2019 2020. Hmm, ayer tin biljart. Ayer tabata e ultimo partido di biljart p'e aña aki 2019. El a bai entre ekipo di Azteca y ekipo di Master Touch. Ekipo di Master Touch Tabata na prome lugá empatá ku ekipo di Sharpshooter, pero Sharpshooter ku mihó saldo di sèt ku tabata pone Sharpshooter na prome lugá, pero nan tin mesun tantu wega ganá, mesun tantu wega pèrdí praktikamente. Ganando ayera nan lo a kaba tur dos na prome lugá, pero ku Sharpshooter ku un bentaha di mihó sèt na fabor. Pero ekipo di Azteca ku a kuminsá ku un tiki slow den e aktual Campeonato a sabi di bounce back y a gana di ekipo di Master Touch 5-2 ayera. Y asina pone cu un dado momento laga Sharpshooter so na prome lugar y Azteca cu Master Touch ta comparti e di dos lugar. Interesante pa wak ora cu biliard reanuda. Su actividadnan den 2020 con esakinan lo cana pa locual ta trata sigur e partidonan di biliard cu ta sumamente interesante y un campeonato cu ainda bo bisa ken ta ken cua ta cua bo tin tres ekipo si Master Touch, Azteca y Sharpshooter ta ekiponan un poco mas ariba pero e bandanan bo ta haña bo cu Untouchable tambe cu ta leu. Bo ta haña bo ku ekipo di Tropicana mester tin un bon desempeño den di tres buelta pa asina nan tambe por aspirá pa drenta den e buelta di kuater kaminda ku tin un round robin. Anto den e round robin aki ya bo ta haña bo ku e dos mihónan ta pasa pa e gran final. Un pabien na e ekiponan di biliard, un pabien na direktiva di Febibo di biliard, kaminda ku dos rònt a pasa di biliard sin niun problema, ya, Ni un problema, smooth tur kos a kana, informashonnan. Aaron dispensa mi ta muchu druk parti mainta, mi no por a pasa buska e standings e kabo, pasobra bo a bisa mi bo tin e kla kaba. Nan Aaron ta tin e standing kla kaba pa lokual ta trata e di dos buelta kon e ekiponan a keda despues di dos buelta sumamente agresivo e Federashon di Biljart Boneriano. Ok, nos ta spera si ku nos a haña un relato kon kos a bai na Kòrsou último, pero si kos ta kana bon den biljart, kos ta kana bon den biljart. Mas pa lokual ta trata deporte, nos papia di biljart. Kaminda kos ta kana zetá di e bandanan den futbòl. Un reunion turbulento ayera, turbulento mes den e edifisio kaminda ku e federashon di futbòl ta hür den momentunan aki den Kaya Grandi. Kaminda ku tabata tin primeramente e komishon ku ta atendé ku futbòl hubenil aki na Boneiru. Nan tabata, òf nan a bisa nan ta baha, nan ta baha kompletamente, si no nos a komprondé, i nan ta atendé ku futbòl te mas o ménos den luna di febrüari nen, pasobra nan no ta nada kontentu ku e Federashon di Futbòl Boneriano ku ta Federashon di Futbòl di FFB. Aya banda nan ta tin basta comentario tambe di ayera riba nos remarke con por para un wega pa motibo di un keeper. Y aki nan bo ta scucha algun di e declaracionnan cu ta tin ayera. Primeramente nos tin uno di Corsou caminda nan tambe Centro Barber tin un hungador tambe cu a wordo di scout pa bay Jamaica. Mesun cos cu esun di Boneiru, e keeper di Boneiru di Vespo. Y aki bo por tende Con e presidente, cu ta señor Cali Manuel, cu ta presidente awor aki di e federacion di e federacion di ekipo di Centro Barber, con e ta opina riba e parti aki? Di scuch'el e bo ta tende. Bai pa un tryout. E capitan di ekipo di Centro Barber a bai pa un tryout na Jamaica. Esei a tur cos clase di cos bon. Jammer cu ta net ora cu nos ta bai hunga contra di. Un skerpene. Pero ya, ami ta kere semper un a bai bo mester tin algo ku por por ta bon ta reemplase kompleto pero por yuda e por yuda. Mi ta kere nos nan ta stensi pa dje tambe i wak kon ta bay hasi. Todo caso lo importante mi ta kere hopi hende lo bay wak e Argentina e ta bon di berdad? A mi sa cu Messi ta bon mi sa di nan mi tia ta bisa bo ya tin hopi sa joke nan conta e ta preta anto si ta hasi ta hasi futbol dushi no y nan ta manda joke kico ta no sa ta hasi e dushi ta hasi e bon great. I manera mi a bisa, ojalá mas tin bini ku mas hungadó djafon. Manera e ta, e ta, e ta di promé, e ta atrakshon, di dos, e ta balansá tambe. Tur tim ku algun dos, tres, kuater hungadó, ta balansá e kos, no? E futbòl ta bira mas atraktivo, nos ta haña mas hende bini. Awor aki kantidat di hende ta hopi abou. Tur hende ta reklamá esei. Pero ya, ki por hasi awor aki? Con a dona mes no tin. Bo mes por a scucha parti di e presidente di e ekipo di Centro Barber cu ta Cali Manuel mes a bisa cu dado momento ya e hungador a bay cu ta capitan di ekipo di Centro Barber Kontentu ku el a bai, pero kiko ta sosodé? Mester tin un pa remplas'é. Nèt awor ku nan ta bin kontra Scherpenheuvel, ya, nan ta sintié, pero nan ta dispuesto di bai e guera. Tin kuenti nada wega ta para pasobra kapitan a bai, etcetera, etcetera. Bo mes por a skuch'é. I nos tin Rulian Martijn tambe, ku a duna su komentario ayera, basta skèrpi tambe, for di Colombia, kaminda ku e ta na e momentunan aki. Dia. Anto ta bisa dikon por ta asina ku paso vèrs por tin un gaya bai afó nan ta para su weganan. Nan ku soki e hungadó di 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 mane e papi Jay ta bai e mesun tryout ei anto nan ta para wega, wega ta sigui. Pero skuch'é, skuch'é esei ta e komentario di e gai. Dus e ta mand'é pa mi, kende ku mi na Boneiru mi sa. Anto e di ta straño, mes asina ei. Son beke kada un chinchancoa un hende ta bai afó no para wega, no para wega, no para wega. Pero skuch'é, esun ka papia kali mi kasa, kali Manuel, pero e gai ke a graba esei plus e la la skuchao tambe tur ora. Un gai boneriano ta biba na Kòrsou. Di ku mi pa bisao tòg, su nòmber ta ta tur dia e ta skucha bo i bo ta tin un rason sigur awe. Sigur sigur awe paso no por. E di pa bisa bo esei. E di kualke dia e ta drenta den si su nomber ta Patu Teodora, ruman di Antolin Teodoro ku ta biba na Kòrsou, eks hungador di Real Rincon i e di tur dia skucha bo radio, tur dia. Pero e di bo tin masha rason mes. Esei ta dos e deklarashonnan ku nos a tin, sigur. Promé i esun di dos. Nos tin un tambe di Renny. Renny Winklaar tambe ku a ekspresá su disgustu kaminda ku tabatin sierto petishonnan di parti di Ariba Peru i tambe Vitesse pa kambia nan wega. Pero esaki a pasa pasobra e ekipo supuestamente e hendenan ku ta traha di Peru, mayoria nan ta bai nan pais i esaki no a wòrdu honrá den e parti ei. Ya, anto esei tambe ta un di e desishonnan tambe ku tòg ya, e nan ta bisa ku e no ta nètjes kaminda ku un dado momento bo ta bo ta honra un si anto e otro no. Ya, i nos por skucha e deklarashon di Randy Winklaar aki na nan tambe. Hey Watty, bon tardi. Informashon ku bo ta papia di e keeper di Vespo, si bo informashon ta korekto mi ta ña FFB inhusto den e aktuashon. Pasobra tin dos ekipo, por ehèmpel bo tin Vitesse i Uruguay tam, Uruguay no, riba Peru huntu a yega na un akuerdo wak ku nan por a para nan partido pa dia pa pa se pa otro aña. Pa motibu ku tin hungador di nan ku no, por lo menos un, no un hungador, varios hungador lo no bai tei, ariba Peru mayoria hungador lo no bai tei, esnan ta bai ku fakansi i Vitesse tambe tin algun hungador ku no, ku tampoko lo no tei. Huntu e dos ekiponan a pa a papia pa wak ku nan por a schuif nan wega pa e pa otro aña. FFB a disidí di ku e wega schuif e tresele mas trempan ku ta posibel. Posibel ponele dia 12. E mei mi ta haña ku nan no ta midiendo ku e mesun midí. Ok, bo por a skucha tambe esei deklarashon di Randy Winklaar tambe kaminda ta papia over di ariba Peru i tambe ekipo di Vitesse ka pidi tambe pa move nan wega, pero kiko a pasa? Nan no a honra e petishon di ariba Peru ni di ekipo di Vitesse. Mientras tanto, ayera reunion hopi hopi candela ta tin y mester bisa cu ya di baina bom reventa den sigur e e localidad caminda FFB ta ta ubica na e momentonan aki. Caminda cu un dado momento hopi mal contento over con e cos ta draai. Y nos haña tambe aki nana tambe par di cos caminda cu e comision di futbol hubenil di Boneiru tambe ta dispuesto of nan a retira of nan ta bay retira en blok Pa motibo di e malcontento cu ta reina sigur den futbol aki na Boneiru, ya e parti caminda cu FFB no ta atendiendo e cosnan manera mester worde atende. Y ya, ki nos por bisa? Mester reina pas tur caminda pa pa cosnan por cana. Ya, y kere mi, rumannan, si nos no ta, si nos no tin pas den e e deporte rey cu ta futbol, nada no ta cana. Ya, nada, nada no ta cana. Ayer anochi foi trempan nos telefon no a para ketu over di e comision di futbol hubenil con cosnan ta bayendo ya cu nan a para riba cu nan ta bay retira en blok y segun mi nan keda di atende futbol te cu frebiuari proximo ya. Nan ta bisa. Komishon di Futbòl Hubenil Boneriano ta keda riba nan punto di retirá, pero ta keda atendé konhuntamente ya ku futbòl sea ta tin na febrüari òf ta tin na mei. FFB no ta duna nan atenshon nin bin reunion. E men di un di e kosnan ku nan ta para riba ku FFB no ta duna nan atenshon ni bin reunion. A palabrá ku ekiponan ya ku ta manda karta pa reuní ku FFB pa ku esaki. Ekiponan ta preokupá pa futbòl hubenil no para. Komishon di Futbòl Hubenil di Boneiru di òf ta manda hendenan nobo pa sa òf pa nan sa ta kiko ta bai pasa. Kiko ta bay pasa den momentonan aki cuento futbol hubenil tambe aki na Boneiru? Situacion basta ferfelu. Basta ferfelu over di e asunto di futbol aki nanan. Ya. Tur cos ta draai rond di decisionnan robes tuma. Ya, y ami ta esun pa bay keda critica un hende constant, pero na momento cu cos no ta bay bon mester bisele. Anto na momento cu un dado momento cu ta one man show tin, one man show mester comprende cu ora carga bini bo tin cu para y soporta e carga cu bini. Ya, den e kaso aki di asuntu di paramentu i wega i vèspo, ta un hende a tuma e desishon, segun nos a komprondé. Antobra e desishon ayera a wòrdu kuestioná formalmente den reunion. Esun di komishon hubenil tambe, di futbòl tambe, segun nos a komprondé presidente a bandoná lugá mes bai sinta pafó. Nan a mir'el ke men di un situashon konfuso den nos futbòl aktual. Nos ta spera ku ta reina pas. Temporada di pas ta bini aden akinan. E nòmber ta bisa Pasku. Laga nos sinta manera di grandi. Laga nos atendé kos na manera ku mester wòrdu atendé. Ya. Pasobra si nos sigui tuma desishonnan malu ad hoc, Finalmente e ta perhudiká esun ku a tum'é, e ta perhudiká tur e ekiponan di futbòl hubenil, tur e ekiponan di futbòl grandi, tur ta wòrdu perhudiká. Bo maginá bo mes ku un kampionato para? Ku un kampionato para ta ta tras nos ta bai. Ya. Esunnan di Komishon di Futbòl Hubenil Boneriano, bo ta komprondé si nan stòp di atendé ku futbòl, unda nos futuronan di mañan ta pa tuma over ora esunnan ku ta bira grandi pa nan por bini ariba bin hunga futbòl. So nos no tin fundeshi ora ei. Pasobra e Komishon Futbòl Hubenil ei ku tur e hungadornan di tur e ekiponan den U diestres, U diesseis, U diesshete, U kuantu, U kuantu, ta nan ta e futuronan di mañan. Anto si tin problema einan mester bati alarma. Pasobra si tin problema einan futbol grandi tambe tin problema. Ban spera ku pas lo reina den e Federacion di Futbol Boneriano mas ku klaro. Pendiente pa mas pa lokual ta trata deporte awe ta Estrellas kontra di Uruguay. E bala den teritorio di e seleccion, no e seleccion no, di ekipo di Estrellas, tocando, buscando e gol, buscando e gol, tocando, Uruguay defendiendo cu alma y curpa, nan ta kita e bala, nan ta riba nan propio teritorio, hombre, e narracion unico di Bos di Boneiru, 94.7. Nos tin oyente alinea, oyente bon tarde den aire. Wapi, bon dia, con ta? Bon. Mi a caba scucha Wapi su comentario hoy y en berdad ta tin cierto cosnan a bini ayer den reunion, pero mi ta ripiti, di pasobra mi a ripiti ayer anochi dos tres bia, mi no ta mira e pakico cu e comision di hubenil mester baha en bloke, pasobra e locual nan cu nan a trece padilanti no ta dje grave ay. Pa ami mester tin otro cos bou de coy caminda cu nan no ke trece padilanti. Anto e ora den e reunion mi a pidi cooperacion di presidente di Uruguay cual cu ta Tobon, caminda awe nan mester traha un carta, anto bin cune pa Juventus firma, anto pa nos yama un reunion general caminda nos a pone tanto e comision di UNAN y tambe e directiva di Federacion Futbol Boneriano Pone den e reunion general pa nos tende banda di directiva di FB tambe di su punto di bista kico e cosnan ta, anto na mesa ora cu nos topa e dos partidonan ayi, anto ayna e berdad mester bin na claridad. Awor abo ta wende ku hopi bia bo tin hopi kontakto alipio. Sigur sigur bo ta papia ku hopi hende ku ta den e komishon di futbòl hubenil tambe. Kiko bo por saka fu? Kiko bo por sa? Bo ta bisa mi e e. E e puntonan ta dje grave ei, pero kiko bo mes ta sinti ta biba den nan? Kiko ta bo ta sinti ei, e nan aki tin un kos ku no ta sinti nan bon? Awa, tin un kos, tin un kos, anto e kos si nan no tabata ke trese ayera nochi, pasobra mi a keda ripití, ripití e kos, pasobra mi a sinti, mi a sinti tin otro algo, por ta un tiki mas mas grave ku e lokual nan ku nan a trese padilanti, Un kos ku a sali duidelijk kaminda ku oke kaminda ku nan a manda kar pa FB, FB no kontestá. Esei ta unu. Anto kaminda tambe ta e señora tes dilanti, kaminda na momento ku ta tin sierto enfrentementonan, kaminda ku nan mes ta mester limpia stadion etcetera etcetera. E dos puntonan ei ta esunnan mas kos ku nan tes dilanti. Sobrá di punto mi no ta mira dje grave ei. Awor si ta e dos kosnan ta e kos prinsipalmente, anto ora mester bin klaridat pa e bin bin na mesa huntu ku federashon òf den reunion general, paso e ami ta ami Alipia Gulo ta haña ku e komishon e ta hasi un bon trabou, esei ami ta wak, anto ora ta imposibel awor aki ku nan ke bai en bloke. Mi a komprendé. Mester por tin un salida si. Abe? Mester por tin un salida. Salida mi mester tin. Salida mi mester tin caminda ora cu y caminda no otro cosa tambe caminda ora cu bin nan ta nan ta wak cu nan ta mira e cos lo bay derecho of lo no tin salida. Anto pareu cu bisa tin tin asina ke men mester tin un un cosa to. Si. Ke men cu fe djawoki bo no ta wak tin un un salida di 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 asunto. No comprende. A bin ayera dilanti tambe asuntu di e suspenshon di wega. E bin? E suspenshon di e wega a bin dilanti tambe ayera, dero den? Di grandi? Si, grandi, si. No, nos papia usa a papia over di kaminda ekiponan a pidi pa kambia, kambia e wega konstantemente over di esun di unan. Anto esei a bin dilanti. Anto esun di di kos ei, oke, di kambiamentu di di grandi, konstantemente e ultimo dia tin tin e koi, anto nos tambe por por bisa wèr pa kambia nos wèr pasobra nos wèr tambe ta mester dia diesun na nos wèr ta tambe ta mester ta dia diesun nan kambia pa dia ocho, anto nèt dia ocho nos nos tambe tin tin un gadó ku no ta Boneiru pasobra nan a plania kaba e lokual ku nan tin bai hasi. Diciendo cu nan sa to te dia Jesus no nos tin wega. Anto si tin cambiamento di wega, anto ori tin cambio esun di Juventus tambe awor aki. Anto segun mi ayera ta tin otro problema lo a keda ayer nochi bin dilanti of despues reunion mi por a tene tin un ekipo trobe tin tin un cambio cu cos cu a sali pura pura fe di e reunion pa nan bay caba atende cu e asunto. Ok. Anto estoy mi ta haña jammer si. Si, e ta ferfelu. Mi mi ta haña ku ku einan desishon ta bon a wòrdu tumá. Si un hende ta bai afó, mi mi ta kontentu ku e ta bai, pero mester hende pa remplas'é tòg. Na mi modo di mir'é. No, e e esei esei mi ta 100% eens ku ku wòrdu, ma semper semper den den FB Semper semper ta tin labisa na momento cu un hungador, hungadornan di cierto ekipo cu nan mes hunga, tin hungadornan a bay afor representa Boneiru, awor mi no sa con nan ta considera esun di ekipo awor aki, Sa cu un try-out anto, ta. ablief? Sa cu un try-out ta pa MLS di Major League Soccer di Merca, Sa. aki nan aki, cu por ta nan ta posibel interesa den nan. Sa, awor mi no sa con FB ta ta a wak esaki. Kompará ku esun den antes kaminda ku kada ora un hungadó a bai afó, anke ta unu, nan ta kanselá e partido òf nan ta pone riba un otro fecha. Ya sa ku den try-out esaki ta Sè, sè. ta pa kada hende ke mende ta su pa su mes bon, ke mende e ta pa Boneiru pero e ta pa e hende mes, I si ta nan. i ta pa e ekipo tambe, si. Si, ok. Un pregunta, a sali den prensa ayera kaminda ku tin algun hungadó di Kòrsou aki na nan ku ta moviendo, ta train ku ekiponan en espera pa den e di dos buelta nan wòrdu inskribí den e supuesto òf den ekiponan boneriano. I den esaki a bin nòmber di Juventus dilanti kaminda ku sierto hungadónan ta train i posiblemente nan lo ta den Bai firma proximamente cu Juventus pa hunga den e di dos buelta. Ki ki di berdad tin esaki? Ah, e berdad den den e e caso aki ta caminda tin tin hungador di Corsou n'e momento ki na na Bonaire no awor ki fe algun. siman pasá òf ta luna pasá, mi no ta kòrda presis, ku a bin Boneiru pa pa traha. Esei nan traha pa Valerio. Anto ora e spera, no e spera, anto hasiendo try out, ora pa nos wak kon nan ta, anto automaticamente pa nos bai hinka nan si nan ta ok, anto pa nos hinka nan den den Juventus ora. E loke nan a saka den prensa ta kuadra ku bèrdat? No, ami ser sinsero ku tur hende, e ta kuadra kuadra ku bèrdat. Mi tin no di bira lora rònt di dje, pero ta asina e ta. Ok, bon. Pasobra, si nan a laga e lokual ku Juventus a pidi e dia den reunion general, anto ora nan lo a bin traha, outomátikamente nan a yega inskribí den Juventus i nan ta hungando aktualmente ora. I pero e ekiponan a bai kontra di esei. Anto tin bia nan a bisa lei di karma. Anto si no ta tin lei di karma, anto ora Westerlo tabatin un ekipo reserve aworki ku nan lo a bai overschrijven. I tin ekipo di Boneiru aktualmente ku tin hungadónan di Jong Colombia a bin Boneiru i ku nan no por hunga I nan nan tin warti ora e kampeonato a te kuminsá di di dos ronda. Ke men si nan a bai eens ku e petishon di Juvente e dia, no ta tin problema, pero nan a bai kontra dje, awe nan mes tin chupa pruim tambe. Mi a skucha e deklarashon di Cali Manuel promé ku mi a a a bai riba e parti di Boneiru mes. Bo a mira ku el a bisa ku mara mas mas hungadó dje afó por bin hunga den futbòl na Kòrsou pasobra e ta un atrakshon, mas hende ta bai wak wega. El a bisa tambe ku un damentu den Scarpanè segun mi awor aki tin un argentino. Nan ta bisa e ta bon. E sa ku Messi ta bon. E sa ku e argentino e ta bon. E ta interesante pa bai wak e wega Scarpanè Centro Barber pasobra ta un atrashon pa por mira un hende ku no ta di Kòrsou, argentino den e kaso ki ta hungando pa e ekipo di Scarpanè. Sigur sigur mi wòrdu e mi no a skuch'é pero mi ta esti lokual ku wòrdu a tende mi ta pasobra e Neko Charles Semper e ta tin e dede den su kabes, busa un godónan di Colombia òf Venezuela pa bin hunga na Boneiru. Anto ainan bo ta lanta e futbòl, e futbòl di Boneiru, pero hopi hende no no ta ta kere den e asuntu. Te hasta e ta tin un plan kaminda nos lo a bira miembro di di FFK, kaminda ku nos lo por a partisipá den kampeonato den kampeonato na Kòrsou. Pero e statut di FK no ta permiti esai, pero ora ku nos bai sinta wak e gasto pa bai bin bai bin lo bai sali hopi karo e tempen. Dje Lewi e neko a yega. Wow. Bon. Hopi danki. Di nada, pasa un tardi. Yup. Si. Esei ta brochi ki ku nos a kombersá huntu kuné i el a duna un parti di e informashon di e reunion ayera kon kos a bai i Ku e tambe tabata teina nan i el a tuma nota di e Komishon di Futbòl Hubenil Boneiru. Kaminda el a bisa, Ya, lo tin algu mas ku ta pisa ku e komishon ta dispuesto di baha en blòk. I e ta bisa e puntonan ku nan a trese dilanti pa e por papia riba nan por solushon, pero e ta sinti ku tin algu mas ku nan no a trese dilanti ayera pa lokual ta trata e parti di e Komishon di Futbòl Hubenil. Mas ku klaro, Ryan Martha tambe ta un esun hopi ligá. Si ta skuchando nos, plis da nos un kòl Ryan Martha over di asuntu di e futbòl hubenil. Mas ku klaro. Mientras tanto, Alipia konfirmá tambe ku tin hungadornan di Kòrsou akinan nan trahando pa un kompania i ku próksimamente nan lo join ekipo di Juventus Mas ku klaro, asina por e promé rònt kaba ku habri e inskripshon i nan por bai forma parti di ekipo di Juventus. Mientras tanto, bo mes ta mira na Kòrsou si bo por inskribí hungadornan, den e kaso ku hungador di Argentina inskribí den ekipo di Scarpenè. Ya, atrashon e ta. I bo papia malu papia bon. Ora tin hungadónan djafó bini, tur hende ta bai pa bai wak. Sea ta koe kaweta bo te hasi òf ta ta futbòl bo te wak òf bo te wak e abilidat di hungador, e ta trese hende stadion. I awor aki na Boneiru praktikamente nos stadion òf nos hendenan ta drumi, nos por drumi riba shin piku hende. Ya. Kisas si bo a laga e overschrijving habrí ku a yega un par di hungadó pa kada ekipo, hende ta bai wak wega, bisa tende un kos aki, a yega un tal bakuna. Ya, di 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 unda mi sa a yega un par, un Jimenez, di unda mi sa. Han ban wak nan di e tin e tremendo dribbling, e ta move bon, ya, e ta linksaf, e ta kiko, e ta torn. Bon berdad e comentarionan ku sa drai interes e futbol ta lanta. E kos si keda manera ta no so ku no me ku no me, no me ku no me no, e no ta lanta interes riba wak futbol. E no ta lant'é, ya. Bo por cuestiona Juventus ke la bin ku cuanto hungador di Corsou ya ultimo ey ya ku a bini manera un un kiebro den Juventus pero cuanto hende bai wak wega ha 1500 hende a paga pa wak wega sin conta esunnan ka drenta por nada 1500 ki dia nos ta haña e ki dia nos ta haña e cantidad di hende bek ki dia. Papia Juventus su malu papia su bon. Mi ta defende Juventus. Ami ta ku ATC mi ta mi ta mi ta papia pa ATC ora mi tin ku papia. Pero un dado momento papia su malu papia su bon. Ki dia nos ta haña 1500 hende wou wega? No yu. Ketu. 150 bai abou. 150 bai abou. Esei nos ta haña ora aki. Pero ban spera. E hungadornan ku. Posiblemente bo skin scribi no di Juventus so, mas mas mara mas tin por manda busca mas hungador ya, hunka nan den hunto cu esnan di nos aki forma un cos, nos bay bay wak wega cu atraccion special pa wak wega ya, Scarpanea Centro Barber atraccion special argentino den ekipo di Scarpanea, oyente bon tarde den aire. Bon tardi Walter, con bay cu Ryan? Ryan con ta bay? Ata nos aki. Feliz tardi pa bo y un bon apetit si bo ta bay come awor aki, un bon probecho si bo a cabi come Si, caba. danki. No, no, awor ki na kaminda pa bai buska yu na for skol, esei ni pa bai kas bai kome trankil. Ok, nos ta Sí. haci remarca riba bo yama nos. Sí, mi ta Sa ta tin di parece. mester awor riba mi comprende cu Alipia yama, e ta papia over libertad e retiro cu parti di Comision Futbol Juvenil a tuma en bloke fecha sinku di november 2019. Anto berdad Nan ta keda pisca, bo sa, mester tin algo mas. Anto, tur ora mi ta corda, hopi bia si cu mi ta Aaron ta esun cu a bisa, bo sa, ora bo ta sinta tanto aña den un caminda, tin bia ta bon pa bo tin un ala fresco ta bin. Correcto. Anto, locual cu kisas nos motibonan no necesariamente mester ta otro hende su motibonan. E no mester ta algo grave, e ta mas bien cu Bo sa a yega na un momento cu mester bin cambionan pasobra gewoon e forsa seca e miembronan cu tin actual no ta sinta mas pa sigui trek e cos. Anto ora nos bay wak cu ami ta un persona mi ta gusta wak tur banda. FFB tin falta den esaki pero no obstante cu e ekiponan ta liber tambe pasobra ami mes pa e añanan cu mi ta akinan bo sa cuanto email cuanto reunion a roga ekipo pa manda miembronan pa fortalesé Komishon Futbòl Hubenil, anto niun ekipo no a manda miembro. Anto ora bo tin ku kuminsá pensa, si nos ta bai kuminsá mustra dede tur kaminda, ken tin falta, ken tin falta, ken tin falta, ora nos tur ta kulpabel. Anto ami sigur no ta un persona di mustra dede, semper mi ta un persona di solushon. Esei mi a bisa ayera tambe, nos no a bin pidi reunion pa ekiponan pa bai sinta mustra FFB ta malu, ken ta malu of e tipo nan mester faya. No. Awor aki ta un situacion, nos pei te cu otro aña, seis luna mas pa brinda futbol boneriano e servicio, pero mientras tanto mester cuminsa canalisa wak con hunto nos ta yega na un mehoracion di locual cu tin. Na bosan concepto na e momentonan aki, kiko ta e cosnan cu bosan ke mira cambia pa asina e cos por cana miho? Bosan ke ta parti di e solushon, no parti di e problema. Exacto. Mi ta kere ta nos mi ta kere e strukta e struktura ku FNP ta traha kuné, mi ta kere esei ta segun un struikelblok. Anto na mi ta kere na varios okashon kaba nos ta papia ku FNP, anto nan ta bisa nan ta traha riba mehorashon di struktura, nan tin un plan stratégiko, pero bo sa mientras tanto ku bo ta sinta wara pa e plan stratégiko wòrdu ehekutá, anto hopi bia bo kanda ta yena. Anto mi ta kere hopi a yega na momento ku bèrdat FFB mester bai traha riba e plan stratégiko ku nan ta papia di dje. Fe telefòn, ya mi ta skuchá di mami. Ah si, bo ta tende mi bon? Si, awor si. Si, men en prinsipio e plan stratégiko ku FFB tin, anto e struktura ku FFB ta traha kuné awor, mi ta kere souiso mester kambia. Mi a bisa e ekiponan ayera, FFB su direktiva fei masha dia a kuminsá ku nuebe, nan a bai para te na seis. Ekiponan mes no hasi nada kontra esei. Kimen tipo di kosnan asina ei ta stroba mi ta kere FFB mes di funshoná a base di e membersianan ku nan tin. Anto laga nos no bai gaña nos mes. Meskos ku fuma e Komishon Futbòl Belize tin su problemanan, FFB tambe tin su problemanan. E no ta funshonando optimal. Kimen e direktiva di FFB no ta funshonando optimal. Pero ken ta responsabel, ken ta para riba direktiva di FFB? Ta ekiponan mes. Meta nos mester permití ku nos ta drai ku un direktiva ku por mihó, pero nos no ta bin ku solushon pa por mihó. Ta einan ta kaminda ami a yega ayer a bisa ku, bo sa, ami a yega na un punto ku mi no sa mas kon pa yuda FFB mehorá. Mi a komprondé. Anto, esei ta bira, si, si bo yega einan ora ei ta dos kos tin, bo no por bai bira un struikelblok un tampoko, ku sigur mi no ke ta, pa e kosnan sigui gana, pero mester bin un solushon si. Anto mi ta kere bèrdat ta e direktiva di FFB, si ami tin ku bisa, mester fortalesé ku hendenan ku ta dispuesto pa duna un man mas. Anto, ami ta bisa esaki, mi sa kon difísil e ta, dikon? Pasobra nos di Komishon Futbòl Hubenil a trapa años kaba nos ta traha voluntario, anto mi sa tambe ku miembronan di FFB tambe ta traha voluntario. Pero mester tin hende serio, hende dediká ku ta dispuesto pa sinta i trese kambio. Pasobra e kos di mas importante tantu ku ta bai bin sigur na na dilanti den reunion aki, sin kambio, manera Alipio a bisa, sin kambio mi no ta kere ku ku nada ta bai kambia, ku nada ta bai drecha. Anto mi ta kere einan e punto ta ku e ta bisa, Alipio a bisa ku si e ta keda straño ku nos no ta mira e kambio. Konsole, mi kmen kuantu aña kaba nos tin ta bezig, nos ta mirando kosnan ku no ta bin kambia riba dje, anto awor kiko nos ta bisa bo sa kiko ta basta? No, no por ta esei so. Pero ata ekiponan mester mira añosnan kaba, kuantu aña kaba nos ta bisando hey esaki no bai bon, esei no bai bon, esaki no bai bon. Nos no ta mirando kambionan ta bin. Ok. No. Nos ta tende di bo sigur den e próksimo dianan ku ta pasa. Ya, Sigur. bosan a baha o bosan ta esei ke ta bai? No, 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 no. Nos a bisa tambe duidelijk, wak, e no ta responsabel pa bo tuma retiro anto sali na kareda bai mientras tanto ku bo tin shete shen mucha ta depende tur wikènt pa hunga futbòl. Kuantu mucha? Nos lo bai te Shete shen? shete shen. Wow. Twen tin shete shen mucha tur wikènt ta respon ta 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 depende pa nos pa hunga futbòl. Nos ta bai te sigur te ora e kampionato hubenil 2019, 2020 kaba ku ta sinku awor ki playa pa sinku di mei 2020 te na e momento ei nos ta bai te lokual ku nos a pidi ta pa ekiponan manda miembronan pa nos por werk in pa tuma e trabou over pa e trabou por kontinuá. Ok. Hopi danki Bon. Ryan pa Di nada. drenta den programa duna nos un un splikashon kon e kosnan ta i kon nan ta bo ta tambe ta mira e asuntu i nos ta Exacto. spera ku próksimamente lo tin un solushon pa e problemátiko aki. Exacto. Masha danki Heswati. Danki pa bo tempu. Ok. Esei ta Ryan Marta ku nos por a kombersá huntu kuné. E ta di e Komishon di Futbòl Hubenil mas ku klaro i el a splika un ke otro ku Un dado momento nan ta hala orea di FFB riba asuntunan ku nan ke mira kambio den dje pero no tin oido. Anteori nan mester a pone nan posishon mas skerpi posibel bisa ku hende kos aki. Nos ta drai futbòl te na momento ku yega e final di e kampionato hubenil di futbòl di Boneiru i djeinan nos ta tuma nos retiro en blòk. Tur hende ta bai. Anteori ekiponan kuminsá buska un hendenan pa drenta den e direktiva di e futbòl hubenil. Nan ta keda baha fe awor aki, pero nan bisa no ta responsabel pa baha pasobra si nan baha na e momentonan aki nan ta perhudiká niun hende, pero nan ta perhudiká e shete shen muchanan ku ta dependé di futbòl hubenil tur fin di siman ku ta hunga bala. I nan tin rason den esaki pasobra si bo baha bai Shete shen mucha desampará. Na mes ku bo bai al bai laga un kas anto bo ku tur e mucha ei den dje. N tin n tin lider, n tin nada, ya, n tin guia. Anto e ora ei nan a disidí ku no, nan ta keda te ora e kampionato yega na su final, anto e ora ei sí nan ta baha en blòk. Danki na Ryan Marta, mas ku klaru. Ta yegando kuarto pa un den studionan di mi 94.7. Mientrastanto ku Jeremy Profar a firma ku ekipo di Boston Red Sox. Hopi di esnan ku ta Yankees nan lo ta hm morde riba nan lenga boy pasobra un kurasoleño a firma huntu ku Boston Red Sox. So sa kon ta ku mi amigu Chiki, kon ta ku Edsel Pieters, kon ta ku Michel Boekhout, kon ta ku tur esnan ku ta Yankees nan, ya. Nos amigo cu ta Robbie de Jong nan aki, tur cu ta Yankees. Jeremy Profar a firma cu Boston Red Sox. Ki ta bay pasa ho? Mm, mm, keda pendiente. Ke men di un ora pa otro lo por mira e den accion ariba. Jeremy Profar hunto cu equipo di Boston Red Sox. No, no hay tiempo para mas. Hopi te comentarionan tambe over di Maradona, Maradona no, Messi cu a gana e bala di oro. Bala di oro Messi a gana pa di seis bia, ya. Ni modo di hasi. Ya, esnan ku ta Real Madrid ta rabiá. Messi a gana Balon di Oro. Pero ni modo di hasi shonnan. Messi a gana, bon ganá. E meresé di gana e Bala di Oro. Loke Messi ta hasi ta poko pa hasié. Konta Cristiano Ronaldo tambe ku ta un tremendo hungadó tambe. Ta nan dos ta esunnan ku ta strea awor aki. Mester Brasil. Pero un dado momento Neymar no ta keda ni den sombra e temponan aki di ni Messi ni Cristiano Ronaldo. Ya. Neymar tin ku rekonosé ku Neymar su futbòl no ta esun di mas mihó den momentonan aki. Pero ya, E ta hungando den un ekipo ke no ke hunga. E ta pidi kambio pa bai Barcelona. Ma wak si e lo haña kambio pa bai Barcelona ora aña abri aki, ku su futbòl lo mehorá. Pero esnan ku ta sigur awor aki ku ta manda ta Lionel Messi i tambe Cristiano Ronaldo. Kuarto pa un, nos ta pone punto final na nos edishon di awe i mas ku klaro djis gratu e parti final. di nos programa di deporte. Carniceria Latino, e carne mas dushi, mas sabroso di mundo, ta e carne ku bo ta haña kuma na Carniceria Latino, mas ku claro. Bai buska bo kosnan di fin di aña, bai buska bo ham di erebé, bo ham pa bai forno, bai buska bo varkens rolada, skap rolada, kip rolada, bo gusta korta orea? E dianan ta di korta orea, si bo ta korta orea ta sui suelti, si ta korta e orea. Si, si, masha dushi mes, bo traha suel masha dushi mes. Si no, bo sa ku porko tin su balor. Bo tende tambu? Bo sa ku porko tin su balor, ni oreyanan ke benta afó. Nan ta kome rabi porko, kabe di porko, pati porko. Ai, mi ta sigui kanta mas. Tur eseinan bo ta kumpra na Carniceria Latino. Para ta kieto. Otro siman ku Dios ke mi ta bosan kompleto e tambú di bo sa ku porko tin su balor. Umm, bo ta na Carniceria Latino. Alta Cruz Services di nos hendenan di Gacha ku Wichi. Bo mester a dia nan ke tin hopi kos ku ta wòrdu partí entre negoshinan. Nan ta hiba pakete, kalènder, pèn, kiko, desk kalènder. Anto bo e nan ki ta hasi e trabou aki Pa un pago chikitu. Bo ta paga nan, nan ta sòru pa e tur e kosnan ku bo tin ku hiba diferente kamindanan, nan ta hasié pa bo. Ya, e delivery nan ta hasi. Alta Courier Service, ku nan telefòn shete unu shete, ochenta i ocho, ochenta i nuebe. New World Supermarket serka Long Chun Chang Seng e Chines Sing Seng, na kaminda di bai Lagun. Rèkinan ta bon yená. Nan tambe ta konsiente ku aña ta kaba aki, anto e reakinan ta bala bala. Bo ta buska bo birtje, bo ta buska bo biña, bo ta buska bo whisky, bo rom ku tur eseinan. Tur bo ta haña na New World Supermarket. Aparte di esei nan ta bende porta i bentana di aluminio, nan ta bende tegels, nan ta bende tayer, nan ta bende kamara. Ta masha kos esnan ki ta bende, ya. Yega serka Long, papia kuné, ta daba un bon preis i sa bai kuné. Klaro. Ackerman Auto Supplies. Huntu ku nan Mitsubishi, nan Ford i tambe nan Hyundai, modelnan 2020 kaba yega. Nos por a mira riba Facebook ku Mitsubishi a lansa su modelnan 2020 na Ackerman Auto Supplies. Bai wak esun di bo i kisas den e próksimo dianan ku ta bini aki ta bo ta doño di un di e nechi Mitsubishinan 2020 ku a yega na Ackerman Auto Supplies. Hyundai ta keda tras i tambe Ford. Auto mericano tambe sumamente gusta aki na Boneiru. Nos tin tambe nos señor di JC Herrera cu nan Amstel, cu nan Heineken, cu nan Vitamalt, cu nan Malta Amstel, cu nan Amstel Bright, cu nan Zulia, cu nan Juice Ever Fresh, Zeta di Oro tambe ta representante dje Climax, e bebida energetico pa na bo energia. Nan tin tambe San Pellegrino, claro, bo ta dal bo beter, bo ta basha bo whisky, basha un tiki San Pellegrino den, mixe, masha dushi mes amo. Tur esaki di Ackerman Auto Supplies, no, di JC Herrera, mas cu claro, nan rekinan y nan loods ta bala bala e dianan aki pa warda fin di aña yega. Claro, JC Herrera na caya Amsterdam. Napa Auto Parts, tur pieza pa tur auto, spark plug, platina condenser, bearing, puntias, Napa ta keda Napa. Napa ta abrí pa bo i no lubidá ku nan Tire Center tambe tin tur tipo di tire na dje òf den dje i nan tin tambe nan kran ku ta sòru pa hisa bo outo bai kuné ora e tin problema. Mas ku klaro i nan ta traha slang hidróliko i nan tin e mihó seto basha e motor ku ta Valvoline na Napa Auto Parts. Weima. Ku su fèrf Valspar, e fèrf ku a yega i a pega. Bo mester a fin di aña ki bo pasa bo sin e kolornan nèchi di Valspar di Weima. Bo ta pensa e fèrf bo kas? Bai serka Ossie, e rubiano outéntiko. Kaminda ku e ta duna bo splikashon kompleto pa lokual ta kua fèrf bo por usa paden, kua bo por usa pafó, ya. I aparte di fèrf nan ta traha yabi tambe, nan tin e good lock key den edifisio di Weima, nan tin tambe e beits marka Cabot, nan tin mashin di airu tambe, ke men di e air compressor, nan tin tambe diferente mashin di high pressure, nan tin tambe generator marka Firman. Kiko mas bo ke? Karetia, tur esaki nan bo ta na Weima, Boneiru. Special Security Services, asuntu di transporte di plaka, laga nan di man di expertonan di Special Security Services. No bai take chance transporta plaka pasobra bo no sa ken ta ken, kua ta kua. Ta nan a blòkia bo riba kaminda ku ta tur e plaka bai kuné. Ta mihó bo laga Special Security Services transporta plaka pa bo. Bo sa sigur ku nan kita e fe nan, anke mi ta duda si, ya, nan ta sigurá, bo ta bo plaka ta sigurá. Ya, anto Special Security Services, tur bankomátiko na Boneiru aki ta nan ta esunnan ku ta atendé ku nan, pasobra nan tin e trùk blindá i nan tin e personal adekuá tambe pa transporte di plaka, pa siguridat di bo edifisio, di bo kas, bo negoshi, Special Security Services. Mas ku klaro ku Benito Ders na kabes, nada no por bai robes. Loteria Spavo Real kaminda semper bai bo ta un ganador. Loteria Spavo Real rònt Boneiru bo ta haña Loteria Spavo Real pa fin na kortesia di Loteria Spavo Real wega di number di Kòrsou i di Boneiru ayera 29 87 na Kòrsou den kabes 23 60 83 98 e terminal ta 87 60 ku 98 wega di number Boneiru 6 un 31 den kabes nechi number 26 26 i dos tremendo. 81 shete tres den bom. Terminal ta 31, 26, shete tres. Pabien pa esnan ku a gana, si bo no a gana, pero bo suerte a abri na loteria Spavo, Pavo, kaminda bo ta pawis pintá Pavo Real. Pòmp Stashon Rincon pa bo ten trankil, Pòmp Stashon Rincon, gasolin, gasoil i tambe karchi telefòn i bòt di gas chikitu, tur na Pòmp Stashon Rincon. No lubidá ku despues ku e pòmp sera, bo por sigui tènk, klaro, bo karchi di banko Inkele, na kua pòmp bo ta, kuantu gasolin bo ke yena, kuantu gasoil bo ke yena, bai yena bo tanki i sigui kore di bo trankil. Pòmp Stashon Rincon tambe ta bai ku tempu. Fábrika di blòki Balentina, blòki pa blòki tur blòki ta blòki, blòki kuater, blòki seis, blòki ocho, fábrika di blòki Balentina, kabesia pa pilar, balustrada, banki betòn, mesi betòn, baki mata, tur esaki na fábrika di blòki Balentina. Tin Clementina, tin Albertina. Ya, tur esakinan ta kaba ku ina. Tin Martina, pero esun di blòki ta Balentina. Wou pa bon pèrdè plaka. Balentina ta bai ku vakansi dia diestres próksimo. Ke men di, buska bo blòkinan pasobra Balentina a la kita kinan ta te otro aña ku Dios ke. Mas ku klaro. Punta Blanco Chicken Farm pa e mas tierno, mas dushi di mundu. Te ora ku bo ta kuma na Punta Blanco Chicken Farm. Mucha eskolnan mi a laga sa ku webunan di win ta dushi, pero mas ku klaro ta esun di Punta Blanco Chicken Farm. Buska nan den tur bon tienda, den tur bon supermerkado aki na Boneiru. E kaska ta bruin. Si bo mira kaska blanku, no ta esunnan di Punta Blanco. Bo ta traha bolo, bo ta traha kesiyo, e dia ta masha bolo ku kesiyo ta bo ta traha. Anto bra Punta Blanco Chicken Farm bo tin garantia ku e webu ta fresku tur dia. Auto City BV ku su Honda, Chevy, Suzuki i tambe Isuzu. Bo a mira e Honda City kaba? Ayayay mi ta bisa bo, bai wak e. E Honda City na Auto City. Tremendo auto ruman. Bo a mira e Chevy ku tin para den showroom awor aki, e US e SUV ku tin para den Auto City pretu, Chevy masha bunita mes. I Suzuki ta bo kuki, Auto City, e Baleno, e Vitara. Suzuki i e pikòp Isuzu no tin pa batié di su motor diesel. Bonaire Builders BV, e kas e kas ta bon traha pasobra ta wòrdu traha dor di Herbert Chut de Jong ku su Bonaire Builders BV. Kasnan traha ku dak di beton. Ya, kiko ta lanta pa riba ei nada no ta bula bai. Ya, kasnan ta wòrdu traha na kaminda bai Nieuw Amsterdam den momentunan aki i nan ta traha pa Fundashon Kas Boneriano. Bonaire Builders BV. Anto tambe ta kla pa traha pa bo tambe, mas ku klaro. Kwiter pa tur heavy equipment, bo tin mester loader, bobcat, excavator, bo tin mester backhoe, ya, tur esakinan Kwiter tin pa bo. Limpiamento di tereno, kobamento di beurput, zinkput, Kwiter, pega ku tun fon store, porta i bentana di aluminium, masha hopi mi a fina aki tin. Bo ta mira, bo ta makina bo kuantu porta i bentana di aluminium tin den e loods di Kwiter ei. Bai wak nan, modelnan sumamente bunita. Tung Fong Store caminda cu San Nicolas a laga tur su regalonan na Tung Fong Store. Ya, bo mester bo mester regalo pa bo yu, Tung Fong Store. Un bon kèts, un bon jeans, un polo shirt, wega edukativo, bo tin mester perfume, kos pa bo tene bo outo limpi, tur esakinan na Tung Fong Store ruman, serka Lisa bo mester ta. Flamingo Communication di Bert Bergman, ora ta trata di asuntu di banner, flyer, bon boek, visitekaart, tur esakinan Flamingo Communication nan ta hasié rapido y den un forma tremendo. Shete no shete, shete nuebe djesun na mi telefon. Nos strea, oficina number nos strea ta ei rond Boneiru. Bo tin pensa di un cuater cifra we, purbe na nos strea ruman. Anto bo por gana, bo por cumpra 25 dollar riba un punti benta. Ni cuenta di pasa cumpra dos dollar aki, un dollar ya no, einan ta un cincuenta bende. No, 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 no. Yega bisina ki, tene cu, pensa riba sero cuater 25. 25 dollar y sero cuater 25. Anochi bo ta wak televishon ate ku a dal den kabes ho. Klaro no. No strea, mm, 25 dòler di un punto di benta. High Test Boneiru, rotonde nan keda nechi na Boneiru aki, ta ken a dòrna nan? Gerald Ellis no, di High Test Boneiru. Wak bestuurkantoor, nechi dòrna. High Test Boneiru. Pasangran, masha bunita mes. High Test Boneiru. Parke Wilhelmina. High Test Boneiru. High Test Boneiru. I si bo ta mester switch, stop contact, bo mester tambe di e rope light pa bo dòrna kuné. High Test ruman. Boneiru. I no lubidá ku riba kompra cash 30% di deskuento. Cash so asi no. Ya, 30% di deskuento na High Test Boneiru. Flamingo Party Rental pa stoel, mesa, paña mesa, tent, sheven, dish, tayo, bestek, grill. Flamingo Party Rental. Ba kasa dos, tres bia kon bai bon, no ta problema. Flamingo Party Rental. Divorcio a dal aden, bo ke be nan bin tuma nota de di divorcio esnan ku a bin kasamentu, Flamingo Party Rental. Ba mira Sara, ba mira Abraham, Flamingo Party Rental. Pa tur selebrashon, Flamingo Party Rentals. I tambe Caribbean Laundry Services, bo mes sa, e paña ta bon labá, Caribbean Laundry Services, mas ku klaro. Nan tin e self service, nan tin e full service tambe. Full service bo ta yega entrega e paña nan mes ta laba nan pa bo. Anto self service bo mes ta laba nan. Ke men ya bo sa, abo ke shon ta poko pleita, en ke laba bo pañanan, self service, bo mes ta bai laba bo pañanan, tin kuenta di nada no. Anto bra Magazine Rey Tambe den ambiente total, bo mes sa, e nan a bin ku barki turista, nan a bin pasa un par di dia na Boneiru. Bo ke mustra nan un poko kultura boneriano, mi ta rekomendá bo iba na Magazine Rey. Na entrada di Rincon ei, nan ta wak Rincon djariba, nan ta dal un bon koi bebe, nan ta dal un bon kuminda ku tur eseinan. Magazine Rey, nan ta kumpra artesania trahan di Boneiru, Magazine Rey. I kria bon. Pa tur kuminda pa besta, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro, flamingo, no, flamingo no, flamingo ta protehá, powis, patu, gans, tur nan tin kuminda pa nan na Kriabon. Un minuut falta pa ta un or den studio di 94.7 di parti nos tur ku a traha pa bo awe, Feliciano da Silva piloto, dormilon pero siempre kumplidor, tras di kòntròl i bo serbidor Watty Cristobal Sandoval. Emerenciana. Pasando shata di cuida curpa, dje secretario Nochi Willem cu su trai noticia. Duike, duike. Mainta malanta, fo'i soño cayente, Mi so riba cama. Con gana ferviente, simannan a pasa, mi no a mira bo, awe bo ta scapa, mi ta secuestra bo, awe bo ta miren, si era me ki mi tin cu neno, awe bo ta miren, y bo no ta drumi cerca dje, lo mi mara bo, lo mi marca bo, lo mi huña bo, manda mi ke, oh. Awe bo ta miren, si e rabia ki mi tin ku neno. Awe bo ta miren, i bo no ta drumi serka dje. Lo mi tene bo, lo mi morde bo, lo mi preta bo te manesé. Dengue, chikungunya i Zika. Bo tambe por prevení ku e vírus ta pasa pa otro persona. Ta masha importante ora bo tin e síntomanan di dengue, zika o chikungunya, manera keintura. Ora un sangura ta piká bo durante e periodo ku bo tin síntomanan, e por transmití e vírus pa bo famia o bisiñanan. Bisti un flanèl ku manga largu, karson i meya. Flit diariamente den bo kas i drumi bou di un mosketero. Protehá bo mes ku un spray ku ta kontené date. Ora bo ta malu ku Zika, dengue o chikungunya, keda den kas mas tantu ku ta posibel. Eliminá tur loke por fango awa den bo kurá. Evitá ku bo ta pasa Zika, chikungunya òf dengue pa otronan. Evitá na tur momentu ku bo ta wòrdu piká dor di sangura. Esaki ta un mensahe di Departamentu di Salubridat Públiko di Entidat Públiko Boneiru. Ban tene Boneiru limpi, ban tene nos isla limpi limpi. E fuente sushi aki se mi don tin ke dominá. E ta hasi su parti hiba sushi landfill. Abo hasi di bo, sòru pa tur sushi ku bo tin. Bo benta o tira den ku sushi. E bunitesa di Boneiru ta su limpiesa. Kuida medio ambiente i tambe naturalesa. Un ta importá si bo ta grandi o chikí, redusí, reusá i tambe resiklá. Awor ta ori hasi bo kos, tira sushi den koi sushi. Huntu nos ta tene Boneiru limpi, limpi limpi. Binti diesnuebe ta sekia mayo. Binti binti nos ta yama bo. Agradesido pa e konfiansa ku semper ta.